Borong nang pila nono hai no hai lamsugo Tripura khorango borong ranin thani kaisa saimana musuman ke sung jotono saimano takhug biromani Tripura ni mangkhati phobjago nei bihig statement rugui tabuk nukha hapangni simin eba administration simin chaitogui tong mani tabuk tolao abo phobjagmani jagobo JCB thangsogui mani lukurok nugui tongo bopte haiki narongni wan sumungo bopte haiki narok wan sugjak tong a hanok khurnani nornani eba sport dogo sab sabatrok tongna nangno kisa saide mano lukurokno abo to iko magistrate tongnai khoroksa ngai police phainai ngai SDRF phainai borokna miano khobor jak phainabagi ngai je jaga ha phobjak kana nei ungko phonugo abono khoni ni cha je maya sak ge borong rang tabuk Tripura khorang nai tongnai rongni mangpulron bising tui lukurokno nang tam kaisa kok mungkasa namusung takhu biromani Tripura a ha phobjago nei hinjakmani kokno rugui abo to ang sak khakam tuino joto nai tongnai takhuk tai bukuk songbo khakam jak nongnai ang khakao ngai khakam ma bising tui iko ini प्रशासननि नङै जे मानसाक साइटक नायनाय जा माया sak kaisa paithani kaisa sumung kaisa sungna musung borong nang abo khapte hai যেমন বিহিং স্টেটমেন্ট কামি আমসিরনি স্টেটমেন্ট রগৈ তো আ জাগো হা ফবজাক সিংই মানো খুরি নেবে মানি ইয়াগুলো তো মুংসাফানো মালিয়াকে আবনি ইয়াগুলো বপতে হাই সামুং তাংবুতাং রং নরংনি ফাইসিংতে abo hungkai oro je tabuk khukai naimani ulo manma ba maya ba abo ang authority na jarangnai mane SDM na jarangnai ngai SDM se abo step na nai abon poret botam khani khaya abo tang saimia aw borong na belai khna hambai jing Tripura khorang ni adong rok bet kadang mani bagai aw norong na bo belai khina hambai maru